шен дахара дахлуш мел ду, и мархий баттанаш шен Ӏаш мел ду, воккхавеш волуш ву иза. Амма кафир, керстаг, мунафикъ, шен хан яхлуш мел ю, шен дегӀан лаамашний, кху дуьнен чу воларний, хьайба санна хила сихлуш ву иза. Церан куц АллахӀ Дала далийна. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم. АллахӀ Дала боху, шуна ма моттийла и керста нах. Царна ша луш долу, церан догӀмаш луш долу хӀума дика хӀума ду. Церан хан яхъялийтар, царна даьхни далар, цара дуьнен чу хьоьгуш долу зоккхал, уьш цхьа хаза, шайн ма-луъу лелар, и царна дерг дика ду ма моттийла шуна, боху АллахӀ Дала. Уьш ша латтош, إنما نملي لهم ليزدادوا إثما, боху. Уьш шайн къиношкахь кхин а сов бахархьама делла ду ша царна делларг. Яъни уьш кхин а, кхин а, кхин а сов болуш бу шайн къиношкахь, уьш кхин а сов баха, царна оцу декъазаллин дӀаелла ша царна луш дерг, боху Дала. ولهم عذاب مهين, сийсаз хир долу Ӏазап хир ду царна. Амма бусулба стаг аьлча, цуьнан зама ях мел ялий, Далла Ӏибадат дарехь сов волу иза, цуьнан яхъялар дика а ду Далла гергахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ала ма аьлла: خيركم من طال عمره وحسن عمله. Шух диканиг мила ву, шен зама яхъелла дуьнен чохь, шен Ӏамалш дика хилларг ву-кх. Яъни, диканаш деш мел ву, диканаш деш ву иза, цуьнан зама яхъелла, цунах болуш пайда бу, иза цунна дика ду, иштта дика ву-кх аьлла Пайхамара. АллахӀ Дала шен сийлахь хир долу Къуръан чохь ма аьлла: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. АллахӀ Дала дуй биъна-кх, والعصر, малхбуза хенаца дуй бу ша. Ӏаср бохург, иза малх дӀабуза болабеллачул тӀаьхьа, цӀе мархаш гучуйовлаза малх дӀабузалцул хан ю. Оцу хенаца АллахӀ Дала дуй биъна-кх, والعصر, малхбуза хенаца дуй бу ша. إن الإنسان لفي خسر. Адам баккъалла декъазаллин чохь ду-кх адам. إلا الذين آمنوا, ийман диллинарш боцуш, وعملوا الصالحات, дика Ӏамалш йинарш боцуш, وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Бакъдолчунца, дика долчунца вовшийн весет деш, собаре хиларца вовшийн весет деш берш боцуш. Уьш боцуш, декъаза бевлла-кх боху Дала кхидолу адамаш. إن الإنسان لفي خسر. Хьовсийша, муха боху? Инна Дала юха таъкидаш далий, чӀагӀдеш ву АллахӀ Дела. Инна далий цо цкъа. Ал-инсан маърифат далий цо. لفي خسر, юха чӀагӀо еш ву Дела. Адам баккъалла, баккъалла бохуш, юха-юха тӀе а техьош Дала боху, декъаза даьлла ду-кх, адам декъаза даьлла ду боху Дала. Мила воцург, Дала цу юкъара ма ваьккхи, декъаза даьлла доцу адам. Муьлш боцурш? إلا الذين آمنوا, ийман диллинарш боцурш. Уьш бац декъаза бевлла. Ийман дилларх тоуьйтиний царна Дала? إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات, дика Ӏамалш еш хилла берш. КхидӀа: وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Собаре хиларца вовшийн хьовсуш, къинхетаме болуш, вовшийн весеташ деш, нийса долчу хӀуманца, дикаш долчу хӀуманца шайн ийман кхиош, оцу хӀуманна тӀехь вовшийн весеташ деш хилла берш бу уьш. АллахӀ Дала оцу малхбуза хенаца дуй биъна, иштта зама ю уггар адам шена чохь деха хан ю и малхбуза хан. АллахӀ Дала шена луучу хӀуманца дуй бууш ву. Шена лууш йолчу хӀуманца АллахӀ Дала дуй буу. АллахӀ Дала дуй биъна долчу хӀумангахьа цхьа пайда боцуша, цхьа язйина йоцуш хӀума яц. Дала ша дуй биъна долуш долу хӀума, иза баккъалла цхьа сийлахь долчу хӀумангахь биъна дуй, цуьнгахь шен-шен къайленаш ю. Оцу замангахь, оцу хенехь, оцу малхбуза хенехь, шен цхьа хан ю, и дика хан, беркате хан йолу дела, АллахӀ Дала цу чохь Ӏибадат дар вай сов доккхуш, са доккхуш. АллахӀ Дала дуй ма биъна: «إن الإنسان لفي خسر», адам декъазаллин чохь ду аьлла. Оцу адам бохучух Дала юкъара ма ца ваьккхина, паччахь вара аьлла а ца ваьккхина цо юкъа. Я хьолада вара аьлла а ца ваьккхи цо, я министр ву аьлла а ца ваьккхи, я цуьнан доьзалхо ву аьлла, я цуьнан чехка машен ю аьлла, цуьнан еха топ ю аьлла, цуьнан гондахьа ларвеш нах бу, ха ду аьлла ца ваьккхи Дала юкъара иза. АллахӀ Дала хьоладай бара, я миска нах баьхна аьлла, юкъара ца бехи эццахь. Я Ӏарбой бара, я Ӏарбой боцурш бара аьлла, юкъара ца бехи. Я лай вара, я маьрша саг вара аьлла, юкъара ца ваьккхи. Я боьрша вара, я се аьлла ца ваьккхи Дала. Массо а адам чулаьцна Дала. إن الإنسان لفي خسر. Массо а дерриг адам чулоцуш ду, адам аьллачу меттехь. Стаг, зуда, къене, къона, паччахь, ца паччахь, шадолу адам. Мел верг дакъазаллин чохь ву, Дала юкъара баьхнарш боцуш. Цу юкъара хьа а бехи Дала юха. Ца бехи даржашций, дуьненан хьолашций, оцу хӀуманца юкъара ца бехи. Муьлш бехи Дала? إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Дика Ӏамалш йина, мегаш Ӏамалш йина, мегаш хир йолу Ӏамалш йина, ийман диллинарш боцуш. Мегаш хир йолу Ӏамалш еш, ийман диллина валахь, тӀаккха лай валахь лай ву иза, паччахь валахь паччахь ву иза, эла валахь эла ву иза, стаг валахь стаг, зуда ялахь зуда. Ийман диллина дика Ӏамалш еш. И ялахь а, Дала и яц дакъазваьлла. Зуда хир иза. И вац дакъазваьлла. Саг хир иза, эла хир иза, къонах хир иза, ца хир иза. Шадерриге дерг эццахь чулоцу, цу юкъара баьхна болу декъа юкъа боьлху ву, ийман диллина дика Ӏамалш еш. ХӀара мархи бутт шена чохь вай са ян езаш бутт бу хӀара. Оцу бетта чохь Дала вай кхечу беттанашкахь динчул баьӀнашкахь са ма йоккху вай Ӏамал. Ахь цхьа оза кхин йолчу хенашкахь, муьлххачу хенахь зикр дар, Дела хьахавар, тӀедиллина вайн Дала: «لا إله إلا الله، الله أكبر، سبحان الله، أستغفر الله», олу вай. Амма ахь оцу бетта чохь аьлчи, кхечу хенашкахь аьлчул баьӀнашкахь АллахӀ Дала кийча ву-кх хьо и сов даккха. 70 кхин сов шен луучунна сов даккха йиш йолуш оцу бетта чохь. Дала сов йохуш ю, са йохуш ю оцу Ӏамал чохь. Оццул къинхетам бина-кх хьох Дала. Ахь кхин йолчу беттанашкахь ца хьоьгуш долчу хӀуманна, хьо хӀокху бетта чу ваьлча, муххале а са вала ма веза оцу хӀуманна. ХӀунда? Ахь ваха а вахана кхечу беттанашкахь ца баьхна долуш долу, кӀезиг баьхна долу ла илаха иллаллахӀ, тахана ахь ван а веана, кхузахь цхьа оза ла илаха иллаллахӀ аьлча, кхечу беттанашкахь, ахь баьхнашкахь ца баьхначул хьуна мел бала кийча ву-кх АллахӀ Дела. Масал даладо вай. Тахана дуьнен чохь, дуьнен